Lungdam maw Zomi, tuni Zoland Voice TV Awareness Program pan hong muak ung. Tuni i kikup ding thulu pen susep hot ni cih thulu tawh thu tawm kikup ni. Kei ka min Khanpi hi. February kha ni 6 ni 1945 pan May kha 11 ni 1981 donga a nungta Jamaican gam mi lasa siam, music siam le laphuah siam Bob Marley in khantawna kihencipna sang suahtakna ding do a sih ding hoihzaw lai hi ci hi. Thuak le hang tu le tu-a a kilemzaw tawh a kibat hang, hun saupi ah i thuak ding tawh ngaihsut kak le hang, do in i khangthakte a ding mainawt le hang, i khangthakte in ei dan buaina thuak kik nawn lo ding uh hi. Ei khang khat kipiakhiatna in khang tampi suahtak nading cih tel le hang, thuman le suahtakna a ding do lo a phamawh thu ahi hi. Kihencip i cih teh khau tawh kimat kihenna hi pah zenzen lo a, tu laitak dinmun na ut na lunggulh a bat kei leh kihencipna khat hi pah hi. Suahtakna om lo, na ut loh, na lunggulh lohna munah nungta cih pen i deih lohte in hong hencipna cih ahi hi. Tua dinmun pan suahtak nadingin khatna ah i deih loh dinmun i suksiat phot kul hi. Tua dinmun susia le hang i deih loh hun sungah a sia penpen bangmah a om lo mun kitung phot hi. A beisa a i dinmun deih lo i hih teh tua dinmun a om loh hong kul masa hi. A luite i suksiat tak ciang i sep ngeite a ngeina bangin kisem thei lo phot hi. I neih ngeite a ngeina bangin hong om nawn lo phot hi. A thak a lam nading i deih loh a lui pen suksiat masak hong kul pelmawh hi. Khuamial nawk loin khuavak kimu lo hi. A lui a om laiteng a thakin mun la thei lo hi. Nihna ah i painopna mun lam suakta taka i kalsuan kul cih ahi hi. I deih loh pen i lakkhiat khit teh i deihna mun i kalsuan hong kul ding hi. Tua dingin i deih bang hiam cih i tel mahmah hong kul ding hi. Tu laitaka i dinmun lah lungkim lo. Ahi hang tua i deih lohte a bei ding lah pammaihsa cih tawh ma kinawt thei lo ding hi. I deih pen siangtakin tela tua ading hangsan le suakta takin i kalsuan ngam, i kalsuan zawh hong kul pelmawh hi. Tua pilsin dan i deih kei leh tua pilsin dan i beisak hong kul dinga, beem pan kipanin i deih dan i lamtoh hong kul ding hi. Beem pan i kipat cil laitak i thasan, i thasun, i kipiakkhiat mahmah hong kul ding hi. Tu laitaka ki-ukzia i deih kei leh tua a lui a bei nading i suksiat hong kul phot hi. Tua khit ciang bekin i deih i lunggulh ki-ukna thak kilam thei pan ding hi. Tu laitaka dinmun la deih lo, sem lah sem lo, a beisa hun sungah kipeipei in mi hong sepsak ding ngaka midangte i ban hawm thawh den laiteng Zomite kikhuasuak lo ding hi. Ei maban ding eimah in i khuat hong kul hi. Ei mailam ding eimah in i zawt hong kul ding hi. Ei suahtak nading eimah in kitomkhiat hong kul pelmawh hi. Suaktatna taktak i cih pen midang khat kiang pan kam tawh kingen tawm thei lo hi. Khantohna taktak i cih pen ei mahmah in i sep tawm kei leh kuaman hong semsak lo ding hi. Zomite in i deih loh teng nusia beisak masa in Zomite mailam thak ding thaneih zah tawh lamto khawm ni. Tua ahih manin khatna ah i deih loh dinmun beisak ni. Nihna ah, i painopna munlam suakta tak le hanciam takin kalsuan ni. Bang hang hiam cihleh khantawna kihencipna sang suahtakna ding do a sih ding hoihzaw lai hi. Lungdam. Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.